c'est une nouvelle vidéo où je vais présenter mes slimes. Ils viennent des balles anti-stress où j'avais déjà montré dans une vidéo que je sais pas si j'ai mis sur YouTube. Du coup, je referai au cas où. Du coup, voilà. Je sais, là, j'ai des trucs parce que je voulais me faire jolie pour ce soir parce qu'il y a un truc. Et aussi, là, je suis en pyjama. Du coup, voilà, ma soeur aussi, elle a des couettes et elle est en pyjama. Du coup, je vais d'abord vous présenter le bleu. Du coup, j'ai mis un peu de shampoing pour ne pas que... Hop. Du coup, voilà. Tu peux te mettre là, s'il te plaît? Non, ça tiendrait. Et il y a le vert qui, lui, s'étend magnifiquement bien, comme un vrai slime qu'on fait. Du coup, ma soeur pourrait jouer avec, hein, si elle veut. Non, mais prends-le. Non, c'est bon. Du coup, voilà. Et celui qui est dedans. Du coup, après, pour m'amuser, je vais tous les remettre dans un et on va les ressortir. Du coup, voilà. Le jaune, par contre, il s'étire pas du tout parce qu'après, il casse. Du coup, voilà. Et voilà, du coup, je les ai déjà tous mis dans. Ça prend pas 5 petites minutes. Voilà. Celui-là et l'autre, je sais où je l'ai mis. Voilà. Du coup, voilà. Et maintenant, on va les mélanger. Du coup, je vais déjà mettre le bleu que j'avais pas la place à mettre dans l'autre. Voilà. Je vais mettre le vert. Oula. Le jaune, c'est mon préféré. Enfin, comme j'en ai qu'un, c'est mon préféré, ça c'est normal. Oh, je suis trop fan. Arc-en-ciel. C'est le plus beau slime de tout l'univers. Du coup, dites-moi surtout dans les commentaires si vous avez des slimes. Et si vous aimez bien le mien. Du coup, voilà. T'as tout mélangé? Ouais. Et Je voilà. suis pas mort. Ouais. C'est vraiment pas mal, hein. Moi j'adore. Voilà, petit moment de solitude, on adore ça. Ouais. Woody. Du coup, voilà. Je vais mettre un peu de shampoing parce que comme ça il va plus s'étendre. Ah, top, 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 top. Pour un gros truc, en fait, il faut même pas mettre. Je sais pas. Même pas ce que vous mettez sur votre dentifrice. Moins. Du coup, voilà les amis. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. Si vous l'avez aimée, n'hésitez pas à la liker, à vous abonner. Et
surtout à me mettre plein de commentaires, parce que j'adore les commentaires. Et aussi dites-moi des nouvelles choses, de vidéos. Bye les amis!